Nipi ni, September 21. Tuni sim ding Roma lian 5, neu 1 pan 11. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilemkik ta ihi hi. Roma lian 5, neu 1. Pasian tawh kilemna. A suah ni-in ka lawmnu tawh sambawl sai-a ka pai uh leh hong kibawl dante nuam ka sa mahmah uh hi. Music kihong hiauhiau a dai hi cian mei a tang mialmial sungah sai nasemte in hong dawnto uh hi. Dai mahmah a tawldamin lungkimhuai mahmah hi. Hih sambawlna ah melhoih nading sambawl bek hi loin lungsim daihna zong na ngah ding hi cih sabuai tunga laisuan ka muh ciangin ka nuihsuak a ka ki-ipip hi. Sambawlna hangin daihna sauveipi kingah lo cih i thei ciat hi. Ahi zongin i leitung lunggimna hangin tua bang tawmvei nopsaknate ah i kidiah nuam zel hi. A taktakin daihna pen nate tung pan hi loin mi khat kiang pan hong pai ahi hi. Rome ah Jesu sungah mite tha a piak laitakin Paul in, upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrih hangin Pasian tawh a kilemkik ta ihi hi, ci-in na phawksak hi. Mawhna in Pasian tawh hong kikhensak hangin Khrist kipiakna in amah tawh kilem nading lampi hong honsak kik hi. Upna tawh hehpihna sungah lut theihna, Pasian minthanna sungah lametna le leitung haksatna sungah lametna hong pia-in Jesu in tuni le a tawntung ading daihna i ngah nading hong vaihawmsak hi. Pasian tawh kilemna cih pen lungsim thuakna ciang hi lo a, upna tawh i ngah Jesu hong piak letsong ahi hi. Pasian tawh kinai le kigamla i kisa zongin, zato ah ahi a, sambawlna ahi zongin, daih hun le sua hun ah ahi zongin, ei adingin ama daihna om tawntung hi. Pasian daihna sangin gamdaihna na telnop zawk hun a om hiam? Jesu hong kipiakna in ama sungah tawlngak ding hong koihci phawksak hiam? Jesu aw, nong kipiakkhiat tawmna tawh daihna nong piak lungdam ing. Amen.